Gunakan masker. 2. Tutup hidungmu dan mulut. Terus tutupkan dengan itu lengan, tutup dengan lengan. 3. Pakai tisu. Terus pakai tisu teman-teman. Terus kalau kita batuk, tutup pakai tisu atau pakai sapu tangan. 4. Buangkan tisu yang sudah dipakai. 5. Pakaikan sabun. Caranya gini ya. Sudah selesai. Sekarang satu hal lagi, kita akan mengeringkan. Sudah selesai. Assalamualaikum.